Nah kita tuh keluarga si sola Pak Tondokan siap pombongan salwo. Tak tontong umpalaku Pak Tunduan na puang ta. Nah tundui kilan uling kanan itu rencana atau temo. Mari kita berdoa. Ya Tuhan, pada pagi hari ini bersama dengan seluruh rumpun keluarga, bahkan kami Pak Tondokan, datang bersyukur kepadamu pada saat ini. Pada hari ini sesuai dengan rencana keluarga, bahkan seluruh panitia, hari ini kami akan bersama-sama menerima rumpun keluarga, sanak saudara yang akan hadir di tempat ini. Engkau tuntun kami semua, beri kesehatan yang baik, berikan keteguhan hati, agar semua yang akan berlangsung hari ini jauh dari segala aromerikan. Pun kami berdoa untuk seluruh keluarga, berikan kekuatan dan kesehatan yang baik, hiburkan, teguhkan hati mereka. Kami berdoa untuk saudara-saudara kami yang akan hadir di pelataran duka ini. Engkau tuntun di perjalanan, jauhkan dari segala mara bahaya. Laksanakan ke dalam tangan-Mu kami serahkan. Ini doa kami, ini syukur kami menyampaikannya kepadamu di dalam Yesus Kristus. Amin. Ya, bersemangat. Pipayong.
salubuku yo mulun na ba tu lama mali lama rintil lang te melapi tatemo tento lah kita keluarga tu sida serangan nasib utaran sapa laku kuata sakka sadiamu yo inanta bulanna ya temai salurara sal jadi kutualiku perampuka waro lako kita mintu masalah nasang tunalagatan lante sarak pelumpunan batang rambut lante melambi ketemu bolanda temo temai salurara salubuku tu lama mali lama rintil lante melambi ketemu tu lama mali lama rintil lante melambi ketemu. Ya betul sang siderusan na keluarga almarhum Nenek Ika. Sang siderusan na keluarga almarhum Nenek Ika pulang Tiromanda. Sang siderusan na keluarga Nenek Angga. Sang siderusan na keluarga Nenek Angga Pak Mama Nareski pulang Tiromanda. Sang siderusan na Maria Kakkan. Sang siderusan na Maria Kakkan awak Tiromanda. Sang siturusanna Nenek Dini, sang siturusanna Nenek Dini awak Tiromanda. Na sang siturusanna Nenek Anti, sang siturusanna Nenek Anti Bamba Lamunan. Ia mototu salurara salubuku tu lama mali lama rintil lante melambi patemo bukata saka sadia mojoting nan pak panganan Buna kada ku patungkun laku kita mintu masolana sang laku kuah salama sitamu malik paiman sidup pakaduro laku kita mintu masolana sang Allah lang apa ide daw te tongkonan kada latunan lang apa daw te panito bisara Allah lang duka pasambungan putu lain dengan duka pengumpulan pak ulerian ya minta kita mintu lalu ang sambat aganna mak putih di bolong ang kulalang ng duka toro mega tabe ang galang siman roko dia bulawanna pemitang mega tak kalau sa lurek kemale unang buah batan-batan dekada masara pindan dalam dalam minnak ia gamarna anda tulak kita ukambang pemanarang tintingi buntu ulah pala paitan ete sa bulan temak parenta Anggela megatawe pak salame siman pak roko suleng karara narko Allah timbang tingayo malabina tema itu di gara-gara suli itu tadi olah timbang tingayo mokona laku kasalle barinni maka limana laku kita mintu masola lasang tulang poduka untong konni inde Allah lekona inde daw indo tusi sarangin di pudukna nakaloli itameng garaganna apa buah arika duka di patung baten berikala dia pari ladi tulang arika duka langi ladi mana mereka sang sesena batara kemeong limi fuane tambah minta tumampa laku tondento batanta namin dari kita duka tangla selang tangla tilen dia rata kena papatulen kina pasanda simisaki apalamang di itu mereka duka laku lelean tangta parikai duka matanta wai mata talambi maka rorro kutaratui orang lanarandikan di karesonalankan tumeang nah maluk-maluk semua kengku maluk-maluk kala kengku ukuran tepang ngalangku tiada nedik kapa di bio kaleku anda dukun-dukun dalam wapit na nabenten kan kainde barung-barung karompong mere pantadaran tauhuda Rati dukun-dukun kata inde barung-barung karompong boy ini subyong tebelan namparan teran tuyutang salah suka ada hari ini tebelan tebelan kena temitema kapanan lawa semua harapan pada hari kata penanda masalah selang titiman kuda sumana dan tiga lapan oleh bahaya apakah material siaga jual semua di pasar di palekok nama dalam di balik narupa lupa peraya saya atau terpasat kena buang rapat-rapat naga lemang para rata paturut hana ini benar benar angin na demi tolak kapuran nau anda
Nasoro kamambariota nasoro musarumu nasoro karungu disambung saudara sita doa. Kapan namun digaya selamat laseku. Wala narampit na wala sonda na mali lakoton dan tobatan ta. Apa pagkumuhaan ni kamu kamu diserang sebut wala kami kamu termasinggung kamu painayan ni. To manarang kami kamu pasipat. Latabarang ambun tumalang kanalang puan barang dirian na pentiara di tanah panyala kampan. Tentang soal milangan puang matuara tengah langi dan nak nabatara tua. Anda yang pasti nunggu kata nanti lakukan dan tobatan ta masalah nasa. Allah tentang na megatabe siya siman roko sudah seruman na wilas su anggen na tebisak ke di pamatanak ni memintu para puan lolo lamai kalimbuang abobo anna di timbatang mati anna di patama kurin na sumpun na pinapong mula tawanakin legeru kalupa na susipan nandure enak pokok muami pasita peduga patang kalimian na masak kiara mi marudin dimpai inayami. Ya betul sang sidurusan na keluarga almarhum Nenek Ika. Sang sidurusan na keluarga almarhum Nenek Ika lamai bulan tilawanda. Rampung pakasal rengek nararamakampan anak turut metua. Allah pataru kamaritinan siya katong kalanta lamen conginan kirantang na morotalun siya lakalantang na moroannan. Sang sidurusan na keluarga Nenek Angga.
sang seterusnya keluarga Nenek Angga Pak Mama Reski Lamai Bulan Tiromanda Rampung Panasala Ringi Enara Ramakambat Anak Tuh Perpetua Mempataru Kamarintinan Syaka Torkonanta Lamen Jaminan Kiranta Naborotan Lusalanta Naboranan sang seterusnya Maria Kakkan sang seterusnya Maria Kakkan Awa Tiromanda Durang pemerintah daman itu untuk Kamoro Lakoto Balu Mempataru Kamarintinan Syaka Torkonanta Lamen Jongin Kelanta Naborotan Lusalanta Naboranan sang seterusnya Nenek Nadini sang seterusnya Nenek Nadini Lomai Awa Tiromanda Durang pemerintah daman itu untuk Kamoro Lakoto Balu Mempataru Kamarintinan Syaka Torkonanta Lamen Jongin Kelanta Naborotan Sampula Serat Kelanta Naborotan Sampuluanan sang seterusnya Nenek Nanti sang seterusnya Nenek Nanti Lomai Bamba Lamunan Durang pemerintah daman itu untuk Kamoro Lakoto Balu Mempataru Kamarintinan Syaka Torkonanta Lamen Jongin Kelanta Naborotan Sampula Serat Kelanta Naborotan Sampuluanan Anda putirang itu Mina Pulip Pangiparayam Mion Kau Selaka-laka Ini Mengendah Sangka Pengalintenan Palikuan Anggota Lapamalakulun Ida Tekuli Ida Padang Apa lagu kami indakan Bika semai kami Temasambungan Pudu Kepaumpuran Pak Ulelean Apakah dari DPR Raputal Angin Nate Mito Maka Pudan Nawaton Tong Kusida Sarong Angkulen Dokan Rengek Lakoton Dan Tobatan Tato Kumua Karapan tangga mairi katong penanta masalah nasalangan kiti mangkuna sumanakin dek tinggal apa boleh paraya Yesun nene dugay de katong penanta upin dugay de kamarin tinantami tiwinan pa aguli ngambi lagu buwan na rin murata titara rentek tatos sa kabuto lagu tutong dalalan amiram pamana pala katong panang misa amiton tong matar sambung solama rakasita dan date kuli na padan natonto temi pasake na buang rapak na tutumang pararata Tonton may patuluran may patete kalambanan lago ka puminto masolana. Kuasa nama siang sambil balkon nak timbang tinggal manari masalah nasul Allah tu buat tabik tako karan kaduka suleng kararakta tatu mengkala kotuinan nangkan paton para buan apa belanda naluang kada turu ini anak naradian dan bungsu nakenakan semua ia temetangkian suruh tabatia tu sambo bokota ia nama TTP tua ia tu lagi sifakaran yang untuk Bapak Nausi ulun napa abatula mamalidu kalau marintil lante mak tanggal lepo tebo ia untuk sang seterusanna Papa Lasok sang seterusanna siapa Papa Lasok Lomai Awa Tiromanda sang seterusanna Dr. Willem Tandilolok Sitohan STAG Lomai Awa Tiromanda sang seterusanna Pak Sepang sang seterusanna Pak Sepang Batualu sang seterusanna Bapak Philip sang seterusanna Bapak Philips Yomai Batualu sang seterusanna keluarga Netoni Sangala Lampio sang seterusanna keluarga Durian Sangala Lampio sang seterusanna siapa Risma Awa Tiromanda sang seterusanna Pak Riel Batu Mikael Lomai Bera sang seterusanna keluarga Deborah Sawalinggi binti kakak Yomai Kendari ia betul salurara salubuku
tulama kali duka lamarin tulante melambing petemo. Tinggal negara na pasti dulu kami rombongan mentama. Ya. Unda lain oi, polok oi, sena oi. Ina nga sena kena lain, ina nga lain kena nga sena. Puntahan ibu ke karevan na kumuaga, tumuduka angin di pudut na inde da inde. Anna rin sikutana. Anna rin mullo sambali mai pada lesan pesulunanta. Mulai buntu saratu lembuga na aleko-lekoan. Anna rin tidukun inde tamawa panalembang mengkara patama tetangga na pangaleon. Walanna na peunang rara makambon buhutang si peaderan. Endo mafira kana sangka na wasesi buka. Endo mengkara patama tetangga pangaleon. Rampe si selasambo bokota. Rampe untong kunni mehallo lekona inde data maadadi. Puna tambay mo tuang nakahuli mo peninggara ganda. Makararran ikabe tandoko si dan mite pangaleon. Walanna male mora tampe inde hindo na bokoi toba adadi. Apa ia pannati paranduk kaya masaki-saki ulun nati kurang bendulatna. Tang meka paka, tang meka hoya male ulan dolaranni. Inde anak nadarian bungsu meka nakan. Lamale ulan dolaranni petamba atau rakam. Apa tang sifatu selle melakotan dan tewatang na unnelam yetoso nadang panta dalang tau buddha. Ga tumiduka angin di purung na renta dan nangapenaan na darending na paribatan. Sangka merekko matangko tibang mga merekko kalambunan. Walang nalarandikan di kadeso nalangkan tumeyang na manuk-manuk. Napanuduka kadan na inde anak nadadian tembungso na kenakan to kumua. Keng kumanuk-manuk kala keng kuhu-kurante pangalangku tiara nidik kapa di dio kaleku. Apa bang taisar rika duka tang di pelelerika. Dan riki kadukan tanglana salah ranni tanglana dirisiki pini-pini. Kada mani nende temer rabutawan anggen na temitoma kaponan nawa takumwa. Karang bentang gamari katangkonan tamas salah nasang langang kiti mangkure sumangaken indek kikala apa boleh paraya. Kikoren na upa tapo upa paraya tapo paraya. Na tontong mo temi pasak kena po ang rapak-rapak na tatumang tararata. Tontong alentang kamoro lako kamu mintu masolanasan. Anna rampo si samaran sepu sole tole sang toleranna. Sorona sepu peden sabtu ada analembang bas sepu dolo pelam barang-barang tanda Mario. Anna sorong irok kumambariya na sorong musarungmu. Na sorong taruno si sambung solarakka si tadoan. Tatole miripende sorongan na tole. Tapang namika dengan sorongan na sepu. Walang na iya meramping na boyo sonda na mali ilakoton dan tamatanta. Bawa nalang kami kamu pasti satu tanah itu na adan katang palambiran. Mintu na adan katang palambiran maka lima anak katang mampuran. Lata sorongan na puwa matua datang na langi dauna na batara tua. Anda iya ang pasinan duka tanan nila kapanton dapat kami. Ami tentang masak kemairi salipapan soladasan. Jangan sekali nak. Jangan sekali saya. Sana tu sudah ya.
sampai keadaan nama putih gunung. Pemara sempena dokter yang pengenalan nampak orang yang tirupan salah suka. Buku barasan kilu gaun kali meja sorongan lawai lasu angin atau nisakti di bawah anak dia memintu para buah. Ia mawai lalu melampai kaling buang boba lalu matama di tangan atau karena ditingkatkan mati. Aku larang dengan pengaturan kami sang suci karutai desa Ngarara tak akan jalan bulawanta. Ia metusan seterusan siapa pada laso. Sang seterusan siapa pada laso lomai awak Tiramanda. Rapun tanda mali itu pun kahulai lakas yununa tomate.
Usaparu kabarintinan siya katongkaranta, ulamin kaminan kilarantan hip. Sang seterusnya Dr. William Tandinolo, Sitohan, SPAG. Sang seterusnya Dr. William Tandinolo, Sitohan, SPAG. Lemay Awa Tirmanda. Kurang pemetan nama itu, Tun Kaboro Laku Semamana Budi. Usaparu kabarintinan siya katongkaranta. Ulamin kaminan kilarantan hip, Sitaru rantang nomor itu salah rantang nomor kasih. Sang seterusnya keluarga almarhum AS Taulu Padang. Sang seterusnya keluarga almarhum AS Taulu Padang. Limbo Burake. Rapat pada salah dengan ada makam anak tu tua. Mempengaruhi kepemimpinan syarikat pemerintah. Ulama menjaga kelantaran orang masyarakat rantang nomor anda. Sang seterusnya keluarga almarhum Sampelini. Sang seterusnya keluarga almarhum Sampelini. Pondok Bukit Papan. Kurang kepuasan dari negara Ramadan dan negara Tunda. Pengaruh kepemimpinan syarikat pemerintah. Ulama menjaga kelantaran orang masyarakat rantang nomor anda. Sang seterusnya keluarga Debora Somalingi binti Kakak. Sang seterusnya keluarga Debora Somalingi binti Kakak. Ia berkendali. Rapat teman itu tentang orang terbaru. Mempengaruhi kepemimpinan syarikat pemerintah. Ulama kelantaran nomor 5 masyarakat rantang nomor anda. Sang seterusnya keluarga Durian. Sang seterusnya keluarga Kesundun ni depende ka pangkonanta upin de ka marintinan ka mga kalolokanna. Ammi tibenanta uling ammi la kuan na din morata pitara respecta Dios sa kambuto la ko tutun nalalan. Miram po salama la ko tanan misa. Midan to si salu ulisud na pala si salen sa sun mataruno. Matarata. Tentang tangkarolo la ko kapamintu. Nama siang sambu malako Allah tumban tingalo malabi sama salanasan. Apala kuat tabe tako karan kadu kasulen karara tah satu main kalakotunan nang kana papadan ki para puan. Ya pemetan kian suruh tama TPP tua. Ya telah disikadan ya betul siapa padaus. Pada betul ku perampok kaboro lako kamu mintu totong kolan temelandik totemo. Naya pemetan kian
Seterusan Nane Wandri dan seterusan Nane Wandri rantai ayun rembon dan seterusan Nabati almarhum Tok Sesa rantai tayo nasan seterusan Nabati almarhum Ne Pendi sang seterusan Nabati almarhum Ne Pendi rantai tayo ya mata tu salurara saluhuku tu lamarintin lantai at temo. Ko pak perangian temai salurara saluhuku tujuh naudun apa? Bola mama adalah marintin lantai tanggal lata temo. Ia mutusan siturusan Nane Wandri, sang siturusan Nane Wandri, rantai ayun rempon, sang siturusan Bati almarhum Ne Pendi, rantai tayo, sang siturusan Bati almarhum Tok Sesa, rantai tayo. Ia mutusan dan bukan kami saudara seluruh jumlah turun apa telah membantu bukan walitin ya madrasah sana bapak sisi sana bapak sisi yang Makassar sang siturusan bapak sana bapak Riko yang Makassar sana keluarga Ne Selo Simbulan nasang siturusan Nenek Intan Rembon. Ya saudara seluruh itu telah membalik itu telah marintin dapat seluruh kami demi keluarga perlu memakai sekolah kalikan lah. Rampulan dan haraman pun kuli-kuli larak bukutang si pelajaran tantangan lori bambana dan talos saripes sulunantah anna mereka datang anna dan berlesambalin main unmurai buntu saratu lambu gama aleko-lekoyan anna rin tinukunin ni tama ba na rimban mengkara patama tetangga na pangalion wanna na pulang na ramatambang bukutu na si pelajaran wanda piraka na sangka anabasya si duka. Iya na pula di pote telambangan na nanin rampo tama tetangga na tenda kuming kairo na tama tetangga na pangalion rampo si salah sambo bokota rampo ang tongkon ng hindi alaliko na hindi daw tumak dadi tuna sampai mo puang na kaloli mo tuning garadan na landulahan ni petamba aturakan apatang si patusille nila katendon tubatang na unnulan niya peswan darang panta darang tau huda ga tumidukaan yung pulot na ronta aman na pinaan na tarimbing na paribata
maka orang medukate tondo si dan medukate pangalion peran nama lewat tampe indo nama koi tomak dadi male si tiralindo si penanta perupa tumen gana Ikaruka pang dipeleleng kari ng talang turan-turan masih kuang awak bela belan masang wala kita yang masih tetuman para rata. Apa indo kadan na Yesu kadan na pelaba kator robe pakatana lako kita mintu masolanasan prokumua. Saya tauran pola kuambe kete nama tetelas sangan na Yesu Karistu. Iya mola dipingara buka lalu pelan bermira lalu sulapa alan katuanta masolanasan. Nadut ko di kendaraan buatin na nabundan ka di kayo barong-barong karampuan boyo pantadarang tauhida. Tapi na kemudian katamin di barong-barong karampuan boyo umusulong tadi kirahin na si Doran Kaperupan na tamarapot alang angin na sa mitama kapodan nao. Kada panunin na tamarapot alang angin na sa mitama kapodan nao ito kumua. Karampuan tawas sulang sa kakongkarantaan na mayri. Langan buka kitinang kurasulang aking nektikalapa boleh paraya. Apa tapatian siaga Tuhan sila kita sila rinding di palika namanana di kuarin may patapupa paraya tapo paraya na pentor merta sakya na buang ratak-ratak na tutuban para rata pentolen pagkabero lago na lumintu mas solanasan jumpa na dikaturupan ng datamarahutan lang ang yan na kami tabaka pananaw narampa si salaran Cebu sa Liberesan Paniran na sudah disebut dengan sambung baria karena sorong busarungo na sorong tawag si sambung selarat kasih tadawan tapi mereka misalnya masalah etapan na mereka apa itu semua dan ini kalau kawan sudah sebut dalam sabta di dalam sahabat dalam makanya dia mengatakan si sambung selarat kasih tadawan agar memang yang pak tanah dosa wilayah apa kisah sakit kami mengatakan ruang pak tanpa kamu coba singgung kamu pernayami menurut mata lima anak ketemu bulan lantas orang pulang masih ada tengah lagi dulu nak dapat tanah tua anda yang pasti untuk katakan ini lakukan dan tanami masih solanasan kon sesuatu buka dan putri nemei anak nararian salah terbalu semuanya temei tangkian suruka napa temei terbalu siapa anak nararian semua lana sampan ini apa terjadi ya jadi masyarakat kita masih